Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyyina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man istanna bi sunnatihi ila yaumiddin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqadatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, kaum muslimin wal muslimat, keluarga sabarataan rahimani wa rahimakumullah. Alhamdulillah, segala puji dan syukur kita ucapkan kepada Allah Subhanahu wa taala yang pada malam hari ini kembali mempertemukan kita dalam sebuah majelis ilmu. Di dalamnya kita mengkaji firman Allah serta meneladani ajarannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Insyaallah taala kita akan teruskan kembali membaca kitab Al-Adabil Mufrad atau Sahih Al-Adabil Mufrad, sebuah kitab yang ditulis oleh Al-Imam Muhammad bin Ismail Al-Bukhari rahimahullahu ta'ala, yang mana pembahasan kita ini telah masuk pada pembahasan tentang kayak apa caranya berbakti kepada kuitan ketika keduanya itu atau salah satunya sudah meninggal dunia. Bab-bab yang sebelumnya kita bahas, matan pemulaan sampai sebelum masuk bab ini, itu berbicara tentang kayak apa kita berbakti kepada orang tua, kepada kuitan, rahatan sidin masih hidup. Nah, kemudian Imam Bukhari membawakan bab khusus tata cara berbakti kepada kuitan pada saat keduanya atau salah satunya sudah meninggal dunia. Artinya berbakti kepada kuitan itu kadada batasnya. Artinya berbakti kepada kuitan itu sepanjang masa. Hendak pasidin masih hidup atau pasidin sudah meninggal, kita tetap baisi kewajiban berbakti kepada orang tua. Ya. Tinggal caranya aja yang kayak apa. Kalau orang tua masih hidup, maka caranya sebagaimana yang dibawakan bab-babnya oleh Imam Bukhari, ya, diantaranya adalah linul kalam, berbicara dengan pembicaraan dengan ucapan kalimat yang lembut, taat pada keduanya, ya. Kemudian menjaga adab, menjaga sopan santun kepada keduanya, dan seterusnya. Ya. Nah, insyaallah ta'ala bab yang akan kita bahas malam hari ini khusus berbicara tentang kayak apa caranya menyambung bakti kuitan meskipun keduanya sudah meninggal dunia. Faqala rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharaini amin. Babun birrul walidaini ba'da mautihima. Ujar Imam Bukhari rahimahullahu ta'ala, bab berbakti kepada kedua orang tua setelah keduanya meninggal dunia. Ya. Ada beberapa hadis ataupun asar yang dibawakan oleh Imam Bukhari yang insyaallah pacangan kita baca. Yang pertama ini adalah sebuah hadis yang diriwayatkan oleh abahnya Asid bin Ali bin Ubaid, ya,
atau Abu Usaid. Jadi hadis ini yang pertama ini diriwayatkan oleh sahabat yang bernama Abu Usaid, ya, atau ngaran sidin Ali. Ya. Abu Usaid ini, ya, atau Ali ini pernah menyampaikan kepada kerabat-kerabatnya, pernah menyampaikan kepada orang-orang yang datang di majelisnya tentang sebuah hadis yang biasa sidin dengar dari Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam secara langsung, ya, di mana, ya, hadis ini lahir karena ada seseorang yang datang kepada Nabi bertanya batakun, nang kaya masih juga. Apa tetakunan orang ini? Ya, orang yang datang ini mengatakan, ya Rasulullah, hal baqiya min birri abawayya syai'un ba'da mautihima abirruhuma. Kata orang yang datang kepada Rasulullah ini yang disaksikan oleh Abu Usaid tadi, ya. Jadi Abu Usaid melihat kejadiannya, ada orang datang kepada Rasulullah bertanya, wahai Rasulullah, apakah masih ada cara nang kawa ulun gawi gasan berbakti kepada kedua orang tua selepas keduanya sudah meninggal dunia? Ya. Nah, di sini ada sebuah faidah, jamaah rahimani wa rahimakumullah. Kita bisa melihat kayak apa semangatnya para sahabat itu berbakti kepada kedua orang tuanya. Bahkan untuk memastikan ada atau kada cara berbakti kepada orang tua meskipun sudah meninggal dunia, sahabat sampai rela datang kepada Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Ya, jadi kada hendak ada sedikit pun kebaikan yang tertinggal sahabat nih. Ya, pokoknya bila ada tapi kirakan suatu kebaikan, tapi belum tahu boleh atau kadanya digawi, datang kepada Nabi betakun. Ya. Salah satunya ini tadi, ya, apakah ada wahai Rasulullah cara gasan berbakti kepada kedua orang tua pas sidin sudah meninggal dunia? Maka kata Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, na'am, iya ada. Khisalun arba, ada 4 cara. Ya. Tentu saja 4 di sini bukan batasan. Jadi memang Nabi menyebutkan 4, tapi caranya sebutnya lebih daripada 4, ya, karena Nabi biasanya menyebutkan angka 3, 4, 5 ini tergantung kondisi. Jadi Nabi melihat dulu nang betakun ini siapa, sidin cariakan jawabannya yang paling cocok. Bila pas dapat 3 aja sidin sambat, supaya orang nang betakun ini kawa manggawi langsung. Ya, amun disambat 10 padahal kada mampu, kasihan terbebani. Ya, nah ini hikmahnya Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam dalam berdakwah menyampaikan ilmu. Ujar Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, khisalun arba, ada 4 caranya. Yang pertama, ad-du'a'u lahuma, mendoakan gasan keduanya. Ya, kan kita sebagai anak, sebagai manusia itu pasti kada lepas dari berdoa. Setiap hari-hari kita berdoa meminta hajat kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Entah hajat kita seorang atau hajat kaum muslimin, hajat umat banyak, ya, atau hajat keluarga kita. Ya. Pada saat kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya, harapannya lamun kawa diusahakan benar, jangan sampai kada ingat mendoakan kuitan apalagi yang sudah meninggal dunia. Ya. Kenapa? Karena doa anak gasan kuitan yang sudah meninggal dunia ini bermanfaat benar. Karena ada hadis yang khusus membahas masalah ini. Ya. Jadi mendoakan kuitan, ya, ini adalah cara pertama sekaligus yang paling utama berbakti kepada mereka setelah mereka meninggal dunia, ya. Jadi selain kita mengingat hajat kita, kita harus ingat juga lawan hajat kuitan kita yang ada di kuburan, yang sudah meninggal dunia, ya.
Karena meskipun sudah meninggal dunia bukan berarti hajatnya kadada lagi, tetap ada hajat. Dan hajatnya orang yang sudah meninggal dunia itu satu, apa? Ampunan dari Allah Subhanahu wa taala. Ya. Oleh karena itulah kita perlu mendoakan kepada Allah Subhanahu wa taala kebaikan mereka berdua. Itu cara yang pertama. Cara yang kedua, jar Nabi sallallahu alaihi wasallam, walistighfaru lahuma, memintakan ampun kepada Allah Subhanahu wa taala gasan sidin berdua. Nah, apa bedanya lawan berdoa? Kalau doa tadi artinya kebaikan nang umum, dimasukkan ke dalam surga, dilapangkan kuburnya, ya. Ini doa kebaikan secara umum. Adapun istighfar, memohonkan ampun kepada Allah Subhanahu wa taala gasan kuitan yang sudah meninggal, ini doa nang khusus. Dan doanya insya Allah kita sudah hafal. Rabbighfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Ini doa meskipun terasa nyaman, terasa remeh karena kita sudah hafal benar lawan doa ini, tapi doa ini sebujurnya sudah Allah cantumkan di dalam Al-Qur'an. Jadi kada sembarang doa. Ya. Doa nang sampai Allah Ta'ala cantumkan dalam Al-Quran berarti ini doa nang bujur-bujur luar biasa. Bahkan doa inilah nang diamalkan para nabi dan rasul. Khususnya nabi dan rasul yang orang tuanya itu meninggal dalam kondisi muslim. Ini yang kedua. Kemudian cara nang ketiga, berbakti kepada kuitan yang sudah meninggal dunia. Jar Nabi sallallahu alaihi wasallam, wa infadhu ahdihima, menunaikan janji keduanya. Ya. Berarti sebelum menunaikan ini kita harus cari tahu dulu, adakah kuitan kita suahta janji lawan orang. Biar janjinya tuh janji nang halus nang sedikit tetap kita usahakan kita tunaikan. Ya. Ada berjanji mailangi, misalnya mailangi orang. Nah, meskipun kada ada hubungannya misalnya lawan utang piutang segala macam, ya mungkin terlihat ringan, tapi amun kita kalau menunaikan ini maka kebaikan dari penunaian janji ini akan kembali kepada orang tua kita. Ya. Jadi ketika orang tua ini meninggal dunia, ya, nang harus kita cari itu adalah janji-janji sidin berdua sehingga kita bisa tunaikan. Ya. Jadi selain urusan ya harta, utang piutang, ya, urusan janji ini perlu kita tunaikan juga. Ya, semampu kita tentu saja. Ya, nang masih mampu kita gawiakan. Ya. Kepada siapa sidin ada janji ini dan itu kita tunaikan. Ya, karena ini termasuk bentuk bakti kepada orang tua yang sudah meninggal dunia. Kemudian nang selanjutnya, nang keempat, wa ikramu shadiqihima, ya. Memuliakan teman dekat keduanya. Ya, berarti ini anak harus tahu, harus pinandu siapa aja kakawanan abah atau kakawanan mama. Bila kita sudah tahu, oh ini sidin ini kawan abah dahulu, oh sidin ini kawan mama, abah rancak benar dahulu lagi masih hidup berbuat baik kepada sidin, nah kita sambung. Sidin rancak umpamanya memberi hadiah kepada kawan sidin nang si A nih, kita sambung. Kita beri ijo hadiah, kita tarusakan kebaikan sidin. Nah, amun ini kawa digawi, ini salah satu cara berbakti kepada orang tua meskipun keduanya sudah meninggal dunia, ya. Secara kada langsung, ya jamaah rahimani wa rahimakumullah, cara nang keempat ini secara kada langsung memberikan indikasi kepada kita bahwasanya anak itu harus perhatian lawan hubungan ya pertemanan kuitannya. Sebagaimana dahulu kuitan mahatiakan kita bakawan lawan siapa aja. Nah, maka nang anak pun sama. Ya, siapa nang patuh benar lawan sidin umpamanya.
Nah itu disambung kebaikannya. Ya. Kemudian jamaah rahimani wa rahimakumullah, ya, oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam di akhir hadis, ya, ini seakan-akan ada cara nang kelima. Tapi sebujurnya cara nang kelima atau seakan-akan cara nang kelima ini tadi sebujurnya masuk ke dalam cara nang keempat. Ya. Jadi Nabi rinciakan salah satu cara berbuat baik kepada kakawanan abah lawan kakawanan mama. Kayak apa caranya oleh Nabi dirinci. Wasilatur rahimillati la rahimalaka illa min qibalihima. Salah satu caranya adalah menyambung tali silaturahim khususnya kepada kerabat, ya. Khususnya kepada kerabat abah atau kerabat mama, ya. Baik nang kadada hubungan kekeluargaan, apalagi nang ada hubungan kekeluargaan. Sapupu-sapupunya abah, ya, sapupu-sapupunya mama umpamanya, ya. Ini kita harus pinandui, ya. Kita harus lihat kayak apa sidin berdua rahatan masih hidup di dunia berinteraksi dengan kerabat-kerabat ini, hanya kita sambung, ya. Nah ini 4 cara berbakti kepada orang tua nang sudah meninggal dunia, ya, sebagaimana nang dijelaskan oleh Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Tonton kita dari hadis nang pertama. Hadis nang kedua masih pada bab nang sama. Hadis nang kedua ini diriwayatkan oleh sahabat nang mulia Abu Hurairah radhiyallahu anhu, ya. Atau lebih tepatnya ini asar. Ya, karena ini hanya sebatas ucapannya Abu Hurairah, lain sabdanya Nabi. Ya, jadi ini asar, tapi tetap ucapannya para sahabat itu bila sanadnya sahih, bila sanadnya itu bujur bersambung, ya itu pasti diambil faidahnya, diambil ya dari sabda Nabi juga. Karena sahabat kadang mungkin berucap melainkan sudah tahu ilmunya dari Nabi. Cuman bedanya bila sahabat itu kadang menyatakan ini dari Nabi, berarti bisa jadi sahabat itu pakai kata-katanya seorang. Ya, meskipun maknanya itu dari Nabi, tapi ketika sahabat pakai kata-kata sidin seorang, pakai kalimat sidin seorang, maka sahabat biasanya kadawani menyambat qalan Nabi. Meskipun maknanya dari Nabi. Ya, jadi sahabat tuh apik, hati-hati benar masalah ini. Nah, ini yang kedua ini asar, ya, ucapannya para sahabat. Dalam hal ini nama ucapkan adalah Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Abu Hurairah mengatakan, turfa'u lil mayyiti ba'da mautihi darajatuhu. Seorang mayit, ya, seorang yang sudah meninggal dunia, itu tiba-tiba terangkat derajatnya, ya, di alam barzakh. Dan si mayit ini kondisinya kada tahu amalan apa jadi sawat kawat tak angkat derajatnya, ya. Asa kadada menggawe amalan yang khusus sehingga derajatnya terangkat nih, ya. Maka mayit ini pun di kuburan mengatakan, ayo Rob, ayu syai'in hadhi, wahai Robku, ya, ayu syai'in hadhihi, apa yang menyebabkan ulun ini diangkat derajatnya. Padahal seingat ulun di dunia asa kadada amalan yang menyebabkan ulun terangkat derajatnya. Maka dijawablah fayuqal waladuka istaghfarolaka, ya. Maka dijawab kepada mayit ini tadi, ya, yang menyebabkan terangkatnya derajat engkau adalah anakmu yang memintakan ampun gasan, ya. Karena apabila dosa itu diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala, otomatis derajatnya itu naik. Otomatis kedudukannya itu, pangkatnya itu naik. Jadi saben kalian tak ampuni dosa satu naiknya. Nah biasanya dosa ini terampuni gara-gara amal soleh. Kita rancak rajin sembahyang di dunia umpamanya. Nah itu karena menghapus-hapusi dosa nang tagawi, apalagi dosa halus. Ya. Nah ini biasanya mayit sadar, ketika di kuburan mayit itu sadar, oh ini karena sholatku, makanya naik derajat. Ya.
Ketika sudah kada merasa lagi ada amalan nang kau mengangkat derajat, tiba-tiba tak angkat masih derajatnya, wajar betakun. Ya. Amalan apa ini? Ternyata yang menyebabkan naiknya derajat mayit di dalam kuburan adalah permohonan ampun dari sang anak. Ya. Jadi ini untungnya baisi anak nang ingat lawan kondisi kuitannya yang sudah ada di alam kubur. Ya. Ketika anak keingatan lawan kuitan yang sudah di alam kubur, kemudian memohonkan ampun gasan keduanya atau gasan salah satunya yang sudah meninggal dunia, ya, maka pada saat itulah derajatnya, kedudukannya diangkat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumun sudah kayaknya di akhirat tetamu, apakah ada senang benar tuh? Ya. Karena sidin, ya, karena anak masih hidup, sidin sudah meninggal dunia, kadang kau mengucapkan terima kasih, ngaran alamnya beda. Tapi mun sudah tetamu di akhirat, kita kau membayangkan kayak apa bahagianya sidin. Ya. Dengan doa yang ringan tadi, Rabbighfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira, naik derajat sidin. Ya. Nah maka ya memintakan ampunan kepada Allah gasan kuitan, khususnya yang sudah meninggal dunia, ini amalan bakti nang harus kita jaga. Lamun kawa ini rajin benar kita baca ya di sujud kita. Ya, saban kalian kita sujud, hendak itu sujud nang pertama, nang kedua, nang terakhir, ya lamun ada waktunya kita baca doa ini. Ya Rabbighfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Ya. Wallahu a'lam. Ini asar nang kedua. Selanjutnya nang ketiga. Ini asar jua nang ketiga nih. Ya. Asar ini ya, dikisahkan oleh seorang tabi'in, salah satu pemuka tabi'in, yaitu Muhammad bin Sirin. Ya. Muhammad bin Sirin ini salah satu murid terbaiknya Abu Hurairah. Ya, jadi para sahabat tuh dulu sebagian ada nang baisi murid, ada sabarataan pang, tapi ada sebagian nang baisi murid. Salah satunya Abu Hurairah. Nah, murid Sirin ini banyak. Maka muridnya Abu Hurairah ini rata-rata jadi, ada yang jadi ahli tafsir, ada yang jadi ahli hadis, macam-macam. Salah satunya murid Sidin yang terkemuka ngarannya Muhammad. Ya, kuitannya ngarannya Sirin. Sirin ini ngaran mamanya. Ya, dinisbatkan kepada nang mama supaya lebih mudah mengenali Sidin. Ya, jadi Muhammad bin Sirin. Sirin ini binian sebujurnya, ngaran mama Sidin. Ya. Dinisbatkan kepada mama supaya mudah mengenali si Muhammad ini. Nah, Muhammad bin Sirin rahimahullahu taala mengatakan, "Kunna 'inda Abi Hurairah lailatan." Pada suatu malam kami bermajlis ya bersama Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Ya. Faqala, maka di dalam majelis Abu Hurairah mengucapkan suatu doa. Doanya adalah Allahumma gfir li Abi Hurairah wali ummi wali man istaghfara lahuma. Ya Allah, ampunilah Abu Hurairah, ampunilah mamanya Abu Hurairah, dan ampunilah orang yang meminta akan ampun gasan keduanya. Ya. Jadi Abu Hurairah di sini mencontohkan kepada para tabi'in ya, tentang kayak apa seorang anak itu harus rajin mendoakan ampunan gasan kuitannya. Ini posisinya pada saat majelis ini terlaksana, yang Muhammad bin Sirin dan kekawanannya bersama Abu Hurairah. Ini kan posisinya kuitannya Abu Hurairah, mamanya Sidin, yang masuk Islam karena doanya Nabi, itu sudah meninggal posisinya. Ya. Nah mungkin ini di akhir majelis rupanya lah. Ya, atau pas bermajelis Abu Hurairah keingatan lawan kuitan Sidin, maka pada saat itu juga Sidin mendoakan Allahumma gfirli Abi Hurairah wali ummi. Ya Allah, ampunilah dosanya Abu Hurairah dan dosa ibunya Abu Hurairah, wali man istaghfara lahuma, dan ampunilah dosa orang yang memintakan ampun gasan keduanya. Ya. Qala Muhammad, maka Muhammad bin Sirin pun ya mengatakan setelah itu ya,
ketika meriwayatkan kisah ini, jadi Muhammad bin Sirin meriwayatkan kisah ini kepada muridnya, ya kemudian Sidin berkomentar, "Fanahnu nastaghfiru lahuma." Maka mendengar doanya Abu Hurairah tadi, ya, kami pun akhirnya jadi rajin meminta akan ampun gasan Abu Hurairah lawan mamanya. Kenapa? Hatta nadkhula fi da'wati Abi Hurairah, supaya kami masuk ke dalam doanya Abu Hurairah. Tadi di akhir doanya Abu Hurairah, waliman istaghfara lahum, ya Allah ampuni juga dosa orang yang meminta akan ampun gasan Abu Hurairah lawan mamanya. Nah, makanya supaya masuk ke dalam doanya Abu Hurairah, Muhammad bin Sirin lawan murid-muridnya Abu Hurairah yang lain jadi rajin memintakan ampun gasan Abu Hurairah lawan mamanya. Ya. Nah, di sini keluarga sabarataan jamaah rahimani wa rahimakumullah, ada sebuah faidah yang luar biasa. Lamun kita perhatikan, ya, Abu Hurairah itu pada saat kejadian ini kan lagi bersama murid-muridnya yang rata-rata tabiin, ya seberataan tabiin muridnya sendiri, ya. Dan derajat Abu Hurairah, Sidin kan sahabat, lebih tinggi daripada tabiin pasti sudah, ya. Pasti derajat Sidin lebih tinggi. Tapi Sidin kada susupanan meminta ampun kepada Allah atas dosa. Kada merasa berasih, kada Sidin. Di hadapan murid-muridnya, Allahumma gfir li Abi Hurairah. Ya Allah, ampuni dosanya Abu Hurairah. Ya. Menandakan bahwasanya Sidin pun kada merasa hebat di hadapan manusia. Ya. Padahal sebagai guru, kemudian sebagai orang yang bertemu dengan Nabi, bahkan yang rancak benar didoakan kebaikan oleh Nabi, ya. Abu Hurairah bisa aja kada usah berdoa di hadapan para tabiin, ya. Biar di belakang kayaknya Sidin berdoa, ya. Tapi di sini kayak apa seorang guru mengajarkan kepada muridnya, bila minta ampun itu memang kada usah basuh supanan. Karena sabarataan kita ini pasti ada dosa nang tagawi, baik nang kita sadari atau nang kada kita sadari. Ya, maka di sini Abu Hurairah menjadi contoh nang baik benar gasan kita. Ya, untuk urusan dosa kita seberatan ini ada menanggung dosa masing-masing sehingga kada perlu basusupanan memohon ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana Abu Hurairah di sini memohon ampun kepada Allah di hadapan para tabi'in, di hadapan murid-muridnya Sidin. Ya. Nah, ini contoh nang baik dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu, ya. Sekaligus ada contoh bagaimana Sidin, ya, mengamalkan, kan tadi sebelum asar ini, asar nang sebelumnya Abu Hurairah menjelaskan bahwasanya kuitan itu diangkat derajatnya bila sudah meninggal dunia gara-gara anaknya berdoa kepada Allah memohonkan ampun. Nah, asar yang barusan kita baca ini, Abu Hurairah seakan-akan mencontohkan kepada kita nih, aku pun melakukannya bahkan di hadapan murid-muridku. Ya. Maka ya lengkap, ya, mulai dari teorinya ada, contoh prakteknya kita sudah dapatkan juga. Tinggal kita umpati bagaimana semampu kita. Inggi wallahu a'lam. Kemudian kaum muslimin wal muslimat, keluarga sabarataan jamaah rahimani wa rahimakumullah. Nang selanjutnya pulang. Nang selanjutnya ini adalah hadis. Ya. Hadis yang diriwayatkan oleh Abu Hurairah. Abu Hurairah mengatakan bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Idza matal 'abdu in qata'a anhu amaluhu illa min salas." Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan, apabila seorang hamba meninggal dunia, maka terputuslah darinya aliran pahala amalnya. Ya. Jadi pagat sudah. Kenapa? Karena sudah pindah alam tadi ke alam barzakh. Alam di mana kada kawal lagi kita beramal di dalam situ. Nang ada kita menerima upah dari amal kita di alam nang sebelumnya. Ya, upah sementara.
Ya, karena upah nang abadi ya di akhirat. Nah, di alam kubur ya, bila amal kita banyak ya, dosa-dosa kita diampuni oleh Allah Ta'ala, ada upahnya ya. Nang kawa kita nikmati sebelum kaina menikmati upah nang lebih besar lagi di akhirat. Nah, jadi ujar Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, apabila seorang hamba meninggal dunia, maka pagatlah aliran pahala amalnya, kecuali 3 amalan nang pahalanya itu masih tetap mengalir. Ya, padahal amalannya ini kada lagi digawi karena sudah meninggal dunia orangnya, tapi pahalanya masih mengalir. Nah, apa? Nang pertama, sedekatin jariyah, sedekah nang mengalir. Apanya nang mengalir? Manfaatnya. Ya. Jadi sedekahnya mungkin sekali, tapi manfaatnya betatarusan ada. Ya, umpamanya salah satu contoh sedekah nang manfaatnya mengalir, umpamanya sedekah banyu. Di kampung nih misalnya orang rancak ngalihan banyu, apalagi bila musim kemarau. Ya, kita kebetulan ada Allah berikan kelebihan rezeki. Ya, maka kita tabukakan, kita ulahkan sumur kah misalnya, atau kita ulahkan aliran banyu kah, kayak apa caranya supaya warga ini hendak musim apapun banyu tetap ada. Nah, top baulah jadi meninggal sekalinya orang nambah ulah nih, selama aliran banyu tadi masih dimanfaatkan oleh masyarakat, oleh warga nang di dalam kubur ini masih merasakan pahalanya. Nah, itu contohnya banyu. Atau bisa juga sedekah nang mengalir ini supaya kita dapat contoh nang lebih banyak. Ya kan selama ini mungkin kita sedekah ya artinya harta. Memang sedekah pasti perlu harta, tapi bentuknya kada mesti harta. Contoh nang lain misalnya ya, sedekah nang manfaatnya mengalir apa? Menanam pohon. Terserah aja pohonnya nang penting itu kawa bermanfaat, entah anu daunnya rindang sehingga orang kawa betaduh di situ, atau pohon nang misalnya buahnya itu kawa dimakan, atau minimal pohon itu tadi kawa gasan burung baulah sarang, meskipun nang memanfaatkan lain manusia tetap juga dihitung sebagai sedekah jariyah ya, pohon tadi ya. Nah, sehingga banyak sebetulnya cara supaya kita kawa ya bersedekah nang manfaatnya itu jariyah ya, nang manfaatnya itu mengalir ya. Jadi intinya itu manfaatnya mengalir ya, meskipun sedekahnya sekali aja tadi ya, tapi manfaatnya nang mengalir ya. Atau misalnya wakaf Quran, mushaf ya, misalnya ada lembaga santrinya itu perlu benar lawan Quran misalnya, sekolahan TPA kah misalnya ya, pesantren kah ya, maka semampu kita wakafkan Quran misalnya 5 biji, misalnya 5 buah ya. Selama santri itu membaca Quran dari Quran yang kita wakafkan itu, selama itu pula lah pahalanya mengalir ya. Dan masih banyak lagi ya sedekah nang manfaatnya itu mengalir sehingga pahalanya pun umpat mengalir juga. Ini penang pertama ya, amalan nang meskipun pelakunya sudah meninggal dunia tapi pahalanya masih mengalir. Nang kedua, Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, au ilmin yuntafa'u bihi, atau ilmu nang bermanfaat. Nah, ini sebujurnya masih masuk hitungan sedekah jariyah juga ya. Ilmu nang bermanfaat, contohnya kuitan nang melajari anaknya membaca Al-Fatihah misalnya ya. Jadi apabila aja anaknya sembahyang membaca Al-Fatihah, itu pahalanya secara otomatis mengalir kepada kuitannya ya. Kuitan nang melajari anaknya umpamanya membaca zikir pagi atau petang, apabila aja anaknya membaca zikir pagi lawan petang, saat itu juga pahalanya otomatis mengalir ya. Jadi kada perlu kita
kita minta lagi pahalanya kada, sudah otomatis mengalir. Ya. Oleh karena itu di sini ulun ada mendengar ceramah salah seorang syekh ketika menjelaskan hadis ini, ya. Sidin di situ mengajak kaum muslimin, ya, khususnya para orang tua, lamun kawa paling kada Al-Fatihah barang kita melajari gasan anak. Biar aja surat nang lain umpamanya anu guru ngajinya nang tak bisa. Tapi insya Allah Al-Fatihah kita bisa berataan. Nah paling kada anak ini pertama kali bisa Al-Fatihah dari kita, dari kuitan. Kenapa? Ini pang sedekah jariah nang mengalir terus tadi. Soalnya bila anak kita melajari kepada anaknya alias cucu kita, itu masih mengalir tuh. Cucu kita melajari pulang kepada anaknya terus kayak itu, maka teruslah mengalir pahalanya, ya. Jadi Al-Fatihah ya paling kadang yang kita ajarkan kepada anak kita, ya. Syukur-syukur kalau kawan yang lain, ya. Nah ini ilmu yang bermanfaat, karena manfaatnya terus menerus mengalir, maka pahalanya pun juga terus menerus mengalir. Nah yang ketiga ini nang pas lawan bab kita, ya, jar Nabi SAW, awaladin solih yad'u lahu. Nang ketiga, amalan nang pahala bahkan manfaatnya terus mengalir meskipun pelakunya sudah meninggal dunia adalah seorang anak nang dididik sehingga dia menjadi soleh. Di antara tanda kesolehannya itu inya rancak mendoakan kuitannya, ya. Nah maka ya nang ketiga ini ada dua kebaikan nang pacangan didapatkan oleh kuitan. Nang pertama kebaikan karena sudah mendidik anak menjadi anak yang soleh, ya. Nah anak nang soleh ini keluarga seberatan kada mesti kayaknya gelarnya jadi ustadz, kada, ya. Anak nang soleh itu anak nang patuh lawan perintah Allah, lawan rajin mengumpati ajarannya Rasulullah, itu nang soleh. Meskipun kada dikiau orang ustadz, ya. Nah seberataan kuitan tuh kawa mendidik anak menjadi soleh. Bisa dengan mendidik langsung, misalnya kuitannya ada ilmunya, bisa mendidik langsung, atau memfasilitasi, ya, disekolahkan, dicariakan guru misalnya, ya, segala macam. Nah ini termasuk juga mendidik anak menjadi soleh. Kalau anak ini jadi soleh, orang tuanya dapat pahala, ya. Kemudian yad'u lahu, apabila anak soleh ini rajin mendoakan dapat manfaat yang kedua, yaitu terangkatnya derajat tadi karena rajin didoakan oleh anaknya, ya. Jadi dapat pahala mengalir dari kesolehan anak, dapat terangkatnya derajat gara-gara doanya si anak yang soleh ini tadi, ya. Jadi ada bahkan dapat dua kebaikan, ya. Maka dari sini jamaah rahimani wa rahimakumullah, ya, kita seakan-akan dianjurkan oleh Nabi SAW untuk bersemangat mendidik anak-anak kita itu jadi anak yang soleh, ya. Terlepas dari apapun gawiannya, hendak berdagang kah inya, ya, bagawi di kantor kah, apa aja gawian anak kita, ya, nang penting inya soleh, karena soleh ini kada kenal profesi, ya. Soleh ini kada ampun ustadz aja kada, siapa aja kawa jadi soleh, ya. Siapa aja kawa sampai ke derajat soleh, ya. Maka ya melalui hadis ini mudah-mudahan kita ada semangat, ya, gasan ambil bagian untuk mendidik anak-anak kita menjadi anak yang soleh, karena manfaatnya tadi banyak, ya, manfaatnya sangat banyak. Wallahu a'lam. Kemudian kaum muslimin wal muslimat jamaah rahimani wa rahimakumullah, sampai kita pada hadis yang terakhir dari bab ini, ya. Hadis yang terakhir ini diriwayatkan oleh Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, ya, sepupunya Nabi. Ibnu Abbas mengisahkan, anna rajulan qala, pada suatu hari ada seseorang berkata kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam,
Ya Rasulullah, inna ummi tuwfiyat walam tusi, afayanfa'uha an atasaddaqa anha. Ujar Ibnu Abbas radhiyallahu anhu, pada suatu hari ada seseorang datang kepada Rasulullah batakun, wahai Rasulullah, sesungguhnya mama ulun meninggal dunia dan Sidin belum sempat berwasiat apa-apa tentang harta Sidin. Ya. Artinya harta Sidin ini kondisinya ya bebas digunakan gasan apa aja karena kada terikat dengan wasiat. Di antara kebaikan anak, kebaikan orang yang datang kepada Nabi batakun tadi, ya, alih-alih dipakai gasan ini lawan itu, malah hendak dipakainya gasan kebaikan orang tuanya juga. Ya. Karena orang ini mengatakan afayanfa'uha an atasaddaqu anha, wahai Rasulullah, apakah mama ulun tadi tetap dapat manfaat pahalanya lamun ulun basidakah atas ngaran Sidin? Ya. Nah, di sini kita bisa lihat ada satu faidah di luar bab ini. Kebiasaan para sahabat itu sebelum beramal selalu batakun dahulu, memastikan ini bujur atau kada amalannya. Kalau bujur, ada atau kada manfaatnya. Kalau ada manfaatnya, seberapa banyak manfaatnya. Ya. Pada sahabat tahu aja ngaran bersedekah pasti ada pahalanya. Ya. Kemudian harta yang disedekahkan ampun kuitan, ya pasti pahalanya kembali ke kuitan. Cuman sahabat ini memang kebiasaannya sebelum beramal bujur-bujur dahulu dapat restu dari Nabi. Bila ujar Nabi iya, digawinya. Bila ujar Nabi kada, kemudian datang solusi yang lain, nang solusinya itu digawinya. Ya, nah ini kebiasaan para sahabat. Ya. Nah apa jawaban Nabi SAW? Ya, mendengar pertanyaan tadi, apakah mama ulun itu tetap dapat pahala lamun ulun bersedekah atas ngaran Sidin? Ya. Maka kata Nabi SAW, na'am, iya. Ya. Jawaban nang singkat menandakan bahwasanya amalan nang kada perlu lagi kita ragu, gawi aja. Ya. Nah maka salah satu cara kita hendak berbakti kepada kuitan, ya tambahan dari 4 cara yang kita sebutkan tadi di awal adalah dengan bersedekah atas nama kuitan kita. Ya. Tapi jangan kada ingat juga sedekah atas ngaran kita seorang. Ya, karena kita perlu juga pahalanya. Ya. Jadi misalnya kita kalau bersedekah sebahagian atas ngaran kita, sebahagiannya lain gasan kuitan kita misalnya atas ngarannya. Ya, boleh. Dan pahalanya sampai kepada kuitan kita. Ya. Sehingga ya, begitu banyak cara berbakti kepada kuitan yang sudah meninggal dunia. Ya, seakan-akan syariat ini menghilangkan alasan kita gasan berhenti berbakti kepada orang tua selepas keduanya meninggal dunia. Ya, jadi kada ada alasan lagi gasan kita nih. Kenapa? Karena caranya banyak sudah. Oleh syariat disediakan caranya. Nang kita bahas saja hitungannya ada 5. Belum nang kada ada di hadis atau nang kada ada di buku ini. Ya, masih banyak lagi. Ya. Kemudian tadi kita bisa lihat berbuat baik kepada kakawanan abah dan mama itu banyak pulang cabangnya. Ya. Nang patuh diberi makani oleh Sidin, umpamanya diberi Sidin makanan, dikirimi Sidin makanan, kakawanan Sidin, kerabat Sidin, temun kita sambung termasuk bakti juga dan seterusnya. Ya, sehingga mana cara nang kawa, nang mudah, nang nyaman gasan kita gawi itu kita dahuluakan. Dalam hal ini yang paling mudah insya Allah ya kita sebenarnya sepakat bahwa yang paling mudah, paling nyaman kita gawi adalah mendoakan ampunan gasan orang tua kita. Itu udah yang paling gampang, nang kada pakai modal lagi. Modalnya sudah Allah sediakan. Ya. Lisan ini sudah Allah sediakan, gasan modal kita mendoakan kuitan kita. Ya. Sehingga ini yang paling ringan, yang paling mudah gasan kita gawi, tapi manfaatnya ya termasuk manfaat nang paling ganal ya. Nah mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan taufik lawan hidayah gasan kita sebarataan
sehingga kita bisa menjadi anak soleh nang rajin mendoakan kuitan kita, nang tetap berbakti kepada kuitan kita dalam masa keduanya masih hidup atau saat keduanya sudah meninggal dunia. Ya. Ini bab dan hadis-hadisnya nang bisa kita baca dan bahas pada kesempatan malam hari ini. Ya. Insya Allah Ta'ala di pertemuan yang akan datang itu kita akan masuk kepada bab, ya, ada 2 bab yang membahas tentang adab anak kepada orang tua. Ya. Kayak apa sebaiknya seorang anak itu, ya, berperilaku kepada mama atau abahnya. Ya, kenapa hanya 2 bab? Karena memang, ya, masalah adab ini kayaknya dibulikakan kepada kebiasaan masyarakat. Dan masing-masing masyarakat biasanya lain-lain kebiasaannya. Ya, ada menurut masyarakat A nang kayak itu termasuk adab nang baik. Menurut masyarakat B kada kayak itu nang baik. Ya. Sehingga ada perbedaan-perbedaan yang dibulikakan kepada kebiasaan masyarakat. Tapi ada juga nang memang oleh syariat diatur. Ya, di antaranya seperti kita dilarang menyebut kuitan kita itu langsung pakai ngaran sidin. Ini kayaknya akan kita bahas. Ya. Nang seharusnya umpamanya katakanlah contohnya ada orang mencari abah kita, misalnya abah, saya mencari abah ulun misalnya ngarannya Muhammad. Ada orang mencari, ya, abah adakah? Oh, Muhammad kadada, itu kada boleh. Ya. Seorang anak ya langsung menyambat ngaran kuitannya itu kada dibolehkan. Itu satu. Kemudian kayaknya kita bahas tentang adab duduk di majelis ketika, ya, tempat duduknya itu terbatas. Ya, hibak. Ya. Pada saat itu kayaknya ada adab yang harus kita perhatikan, yaitu anak kada boleh duduk berdahulu sebelum orang tuanya dapat tempat duduk. Tapi bila tempatnya luas nang kayaknya masih kada apa-apa. Ya. Atau kursinya masih banyak nang kosong, kada apa-apa. Ya. Tapi bila kursinya terbatas, tempatnya misalnya sudah hibak, maka kita harus dahulukan kuitan kita nang duduk, ya, hanya kita cari tempat duduk setelahnya. Kemudian ada larangan juga tentang kita tidak diperbolehkan berjalan mendahului atau di muka abah kita. Kecuali kalau ada hajat, ya, misalnya kita nang membuka akan jalan, umpamanya kada apa-apa kita di muka. Ya. Tapi bila kada ada hajat apa-apa, maka adabnya adalah orang tua kita, dalam hal ini abah kita, nang kita dahuluakan. Ya. Dan nang lainnya, nang insya Allah akan kita baca hadisnya atau asarnya, kita ambil faidahnya pada pertemuan nang akan datang insya Allah Ta'ala. Ini nang bisa kita bahas di majelis kita malam hari ini. Bila ada nang salah, nang kurang, ulun mohon maaf sebesar-besarnya. Wallahu a'lamu bissawab. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Wa akhiru da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin. Thumma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.